Training der buli hoiyaré góttu maiyafuain bair gorí félar. Maiyafuain híinoré dhakibólla Rohingya hodún volunteer raikké. Toi íinte uggúa maincé sual goríbolla hoitó de Sheikh añáre, zibáye manúic dhaha, maiyafuain dhaha dile de Sheikh, íballa honó hóti asé né Sheikh? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggúa muhtarom saile cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár sailor sualor kúlasa óilde, kemfor mazé bout dhoilla NGO ókkol asé. NGO ókkol iíne maiyafuain ókkolore training dibolla hoiyóre exam mazé endilla joma gorí training ókkol diyaba. Héçe Rohingya volunteer ókkol asé. Tóile volunteer ókkol iínor dhahar dara maiyafuain iín exam mazé joma óiyore training olla házir ó. Ar zibá niki volunteer NGO torfóttu mutayin goijjé de asé, thík goijjé de asé, íbar dhaha yíanor dara íbar uore ki guná óibo náki no óibo? Aññí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sailor sualor juab óilde, volunteer íbaye dhahíbar age ekkán jinis añáráttu buzíbar bicí dorhar. Maiyafuain ókkol baáre neeliyóre haz gorí fara de no fara, yiánor sombonde zaiyóre. Asól óilde maiyafuain ókkol góror mazé tákon nan, góttu bair no on nan. Bair ódde óile bicí zorurotor harone endilla bair ói fare de. Allah subhanahu wa taala formadde, Sura Ahzabor 33 nombor ayator mazé, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Tuáñra tuáñrar gór ókkolor mazé, maiyafuain ókkolore hétab goredde, tuáñra thóri táko, tuáñra agor zomanar ziín niki jahili zugor mazé beraijja óiyore nela gola goittó, tuáñra eén nela gola no goijjó. Yián hás gorí hétab goijjé de Rosul Islamor bibiyain ókkolore. Tóile Rosul Islamor bibiyain ókkolore hétab gora mani, éçe ummote Muhammadiyar zodún maiyafuain ókkol asé, bekkún éçe utor goilla. Tóile taráre hétab goijjé de, tarár endilla somman de izzot, Rosul Islamor harone bará de hotalla, imandar ókkolor tará pecowa hísabe, imandar maiyafuain ókkolor ei hísabe taráre hétab goijjé de. Ar ek hádisor mazé Rosul Islam formaiyé de, zibáre niki Ibne Hibban, Ibne Huzaimah rewayat goijjé, zibáre Albani rahimahullah Silsilatus Sahihah mazé sahih korar diyé. Íba óilde, "المرأة عورة، وإنها إذا خرجت استشرفها الشيطان، وإنها لا تكون أقرب إلى الله منها في قعر بيتها." Maiyafua hóde uggúa forda, íba zettór mazé neele, tóile cóitane maiyafua uggúar fisali dóriyóre, íbare kukormor mazé félaibolla yián cesta goré. Ar maiyafua uggúa nizor góror bútore táka yáttu aró Allar hañsé, adoijja ba Allar hañsé, endilla hañsé uwar ói no fare. Ar ek hádisor mazé Rosul Islame maiyafuainde mosjidor mazé nomás forar sombonde zaiyóre éçe hoiyé de, "وبيوتهن خير لهن." Tarár gór ókkol mosjidor mazé zaiyóre no fori, góror mazé fora yián bicí uttom. Hádis uggúare Imam Abu Dawud sábe rewayat goijjé ar Albani rahimahullah Sahih Abi Dawudor mazé uggúare sahih korar diyé. Tóile añára e hádis, Kuran ayattú buzí faillám de, maiyafuain ókkol góror mazé tákiyóre nizor cómoktoré haçá, yián óilde sobse uttom, sobse betar. Hattá ki nomás olla foijjonto no neeliyóre góror mazé zodi foredde óile yián tarálla aró afzol bicí. Baki maiyafuain góttu hazolla buli neelte hodin córiyotor mazé corto ókkol endilla dóri diyé de asé, íin zodi corto faa zadde óile maiyafuain íin neeli fare de. Éçe bútore ek nombor mazé óilde maiyafua uggúa hazor mikká muhtáj óiye de en ówa foribó. Íbattú solafira goitté, íbare kiyé doinna, háboinna, cesta goríyore íbar hañsé foóñsoinna en nái, íbar bái ók, bái ók, baf ók, endilla ze honó kiyé fuain suain ók, tóile íba hazor mikká muhtáj óiye de en ówa foribó. Dui lombor mazé óilde haz íin maiyafuaindor tobiyot loiyóre munaseb de en ówa foribó. Zeén niki fonna tonna fora otóba hóliba ham tam gorá, e dóronor ham ówa foribó. Yárfore tin lombor mazé zaiyóre Hás maiyafuaindór índila zagar mazé ówa foribó, zeçé morotfuain ókkol loiyóre honó ki nái, milamil nái. Índila hás zagar mazé maiyafuain baade kessú nái de índila zaga ówa foribó. Sair lombor mazé iyóre maiyafuain ze uggwar hazor mazé íba córi forda loiyóre táiyore haz gorí fare de en ówa foribó. Fañs lombor mazé iyóre íbar haz yían zeçé zar eçé sófor yían muhárem sára no ówa foribó. Íbar fúañti índila íbar honóggua baf ók, bái ók, índila sasa ók, zeça ók, mou ók, índila táa foribó. Yar fore zaiyóre uggwar neelar fúañti honó zagar mazé honóggua índila dhaibar fúañti otóba honóggua índila ajnobiya morotfuar fúañti íbar za acá en no ówa foribó. Ajnobi morotfuar fúañti otóba dhaibar fúañti índila za acá goré de en no ówa foribó. Yar fore zaiyóre íbaye nizor góror mazé íbar ze hodún niki fuasúare sóola, nizor góror ziín niki haz karbar, nizor zamair hédmot gorá, ei iínor mazé íballa hóti ó de en no ówa foribó. Ar hás gorí maiyafuattú héyal gorá foribó de, morotfua loiyóre honó zagar mazé índila milamicá, hotábattára óidde, éndila cómo cúzuk éndila no ówa foribó. Kiyólla hádisor mazé Rosule sallam formaiyé de, ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء وإن فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Hóde aññí añár ummotor morotfuaindór uore hóde bicí fitna, añár fore maiyafuaindór tuáre hóde aññí sári no zai. Hóde Boni Israilor ziín niki éndila fitna asé, iín maiyafuaindór untú óiyore aiccé. E hotálla maincóttu éndila bicí héyal gorá foribó de, nizor góror éndila fuasúare, nizor góror bibi bacca ókkolore, maiyafuaindóre, e fitnar ziín niki zaga ókkol asé, iínottú basaibólla, iínor ziín niki éndila haron ókkol asé, iínottú basaibólla, iín cesta gorá foribó. Tóile e corot hoiyé de iín zodi fakka fakki zodi éndila faa zadde óile, tóile ettór mazé e maiyafua uggwá neelonor mazé ocubida nái. Baki ehón hotá aiyér de, ham zodi hoiyé de e mutabek zodi ór, en zodi ódde óile, tóile ettór mazé maiyafuain iín neelonor mazé íballa ocubida noór. Tóile óse zodi yar hélaf zodi ódde óile, tóile ettór mazé íballa neelonnan jayes noór. Tóile Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Tuáñra ezzon ezzonoré saájjo modot goríba, على البر والتقوى, bála hazor uore, Allaré éndila ki dhoora zade éndila hazor uore tuáñra ezzon ezzonoré saájjo modot goríba. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, éndila guná hamor uore, Allah naraz óde, nahúc óde, córiyotor éndila uldha ham óde, iínor uore tuáñra ezzon ezzonoré saájjo modot no goríba. Tóile ayat uggwár andare zaiyóre, ayat uggwá tuáñra éndila buzí faridde. Añáráttu e maiyafuain iínoré dhahar mazé zaiyóre, tará ze niki éndila haz ókkol gorédde asé, e haz iín córiyotor bútore ze hodún niki corot ókkol hoó giyé, iínor bútore táiyore goré náki no goré? Zodi táiyore goré hoódde óile, tóile ettór mazé tuñí dhahai donor mazé tuáñlla guná no óibo. Baki e dhahar mazé yó hotá asé de, eçe honó fitna no táke de en ówa foribó. Ar maiyafuaye awazoré morotfuaindóttu fosón lage de éndila awaz loiyóre mate de en no ówa foribó. Hotár tarár mazé ezzon ezzon loiyóre lamba hotá hoó de éndila no ówa foribó. Mutamuti fitna mikká tane de éndila honó ciz no ówa foribó, ítara neelonnan jayes óile foijjonto. Ar najayes zodi ódde óile tará neelonnan ze hodún niki éndila corot ókkol hoó giyé, iínoré zodi éndila ki baire zodi ódde óile, tóile ettór mazé bilkúl dhahai donnan tuáñlla jayes óito no. Tóile jayes óibo de hon surotor mazé, ítara zadde ham iín ítaralla bóli jayes de en ówa foribó, ze hodún corot hoiyé eçe bútore. Tóile ettór mazé tuñí dhahar mazé zaiyóre yó, e maiyafua iín loiyóre éndila hotá hoóar mazé, zoddúr zorurot asé, matro tuáñrare tarikor mazé foóñsito hoiyé, bosór dur yáttu ar bec hoói no faribá. Tóile mutamuti eçe honó ekkán fitna aiyé de en no ówa foribó. Kiyólla Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde, sob somoi cóitane saá de ki, imandar ókkolore Morotfuain maiyafuaindóre fitnar mazé, cóitanor zalor mazé félaibolla. Allah subhanahu wa taala formadde Sura Nuror 2 lombor ayator mazé, يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. Ei imandar ókkol, tuáñra cóitanor ze hodún niki hutta ókkol asé, plan ókkol asé, iínor tuáñra onusári no óiyo, iínor etteba no goijjó. Ze honókiye cóitanor ziín niki plan ókkol asé, iínor etteba gorédde óile, tóile cóitane uggúare bura hamor mazé, córiyotor biruddé ham ziín niki asé, iínor mazé order goríbo. Aró Allah taala formadde, ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. Allar zodi rahám korom no óito, Allar zodi meherbani endilla ki no óito, tóile tuáñrar bútottu honókiye endilla fak saf dai no faitta. Kintu Allah taala zare saá tare endilla ki fak goré, والله سميع عليم, Allah taala bicí fúnoinna, bicí zanoinna. Tóile hétolla bóli, añárattu héyal gora foribó de nizor dórmore basaibólla, nizor izzotore basaibólla, sob somoi Allar húkum yían niki asé, nobir torika zekkán niki asé, yíanore samne rakíyore añárattu gorí zaa foribó. Tóile maiyafuain íine haz goittó zadde hazín, córiyote zodi jaiz diyé de óile, tóile yáttu mazé tuñí mattro dahái do na, tuáñlla uddur hórabi óito no. Kintu e dahár mazé yó honókka endilla fitna no óde en ówa foribó. Ar faitte, tuáñttu endilla héyal gora foribó de, tuáñr zodi endilla góror mazé nizor bou tákedde óile, tarár át zodi endilla ki dahái di faródde óile, tuñí abas no diyóre yían aró bicí uttom óibo. Zodi en nái de óile yó, zodi haz goródde ín zodi córiyote jaiz diyé de endilla haz ódde óile, tóile yáttu mazé tuñí mattro dahái donor mazé tuáñlla honó nuksan óito no. Kintu fitnar acongka no de en ówa foribó. Zodi fitnar acongka asé de óile, morotfuar torfóttu ók, maiyafuar torfóttu ók, endilla milibar, ekzon loi ekzon lamba hotátara hoibar, en zodi cúzuk ódde óile, yían tuáñlla bilkúl jaiz óito no, tuñí yáttu mazé Allar dorbar mazé tuñí dóra hái zaiba goi, yían bilkúl yáttu mazé háram óibo. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juwab azi bóli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.